Ja tere päevast ja tere tulemast vaatame esiliiga 30. vooru kohtumist Tallinna FC Levadia ja Tartu JK Velko vahel. Mängu toovad teieni mina, Rudolf Hõbe, nii minu kõrval Hendrik Mürk. Tere ka minu poolt. Nüüd siis peatselt sammuvad meeskonnad väljakule. Ja alustame. FC Levadia paneb palli mängu ja saab hakata ise esimesena rünnakut meisterdama. Pea klaarib. Kui nüüd Kuusjev ise võidab ka kohe kiirelt palli tagasi ja mitmängi altselt toimetas esimene löök ka peale, aga Markus Agar. Kui siin nüüd hoopis Velko ise saigi tulema ja Tõniste pani kiirelt palli ette ja kas siis sünnib ka mängu esimene värav, aga tundub, et tegu oli hoopis suluseisuga. Siit Ani nüüd proovib taaskord pikka ette ja kas number 64 saab siit tulema. Nii, Gregor Lehtmets lööb ja võidab seal kahe mehe vahel selle palli ja kas siit tuleb nüüd sööd Kondratskile või proovib ise ja endiselt proovib nüüd ka tsenderdus kasti, aga Agarmaa on seal vahel ja siiski tundub, et Kuusjev selle mängu avavärava seal ära lööb ning seisuks 1-0 Levadia kasuks. Ja kes muu kui Kuusjev ise. Eks hoopis Paava sai seal panna palli ette, kas me näeme ka kohe esimest tsenderdust kasti ja sealt nüüd ei saanud seal Praga selle palliga jah toimetamas. Nüüd sööta äärele ja ka tsenderdus kasti, aga palli võita ja seal nüüd väga kaugele Praga selle palli ära lõi ja Velko seal nüüd sisse iskse teha, kui siit nüüd Sossi paneb kiirelt ette ja Velko viigistab selle mängu. Tundub, et oli tegu siis number 10-ga, ei, vabandust, 70-ga Johannes Petmansoniga, kes ka siin varas esipost see pall seal lendab ja tuleb ka peale löök. Pauli peal nüüd Velko palli võitis ja Paava selle palliga seal äärel on. Nüüd tagasi tuleb ja kas me näeme ka peale lööki ja tuleb ja noksatab Lott ära täna esimest korda selles mäng. Mängijatelt ei ole, et läbi keskelt mängida. Ja. Platsil, et just kui siuke isegi 12. Taaskord nüüd tsenderdus kasti, aga selle üle ja peakohtnik Karl Kena selle mängu ära vilistab. Seisuga 1-1 Levadia ja Velko selle mängu lõpetavad ning selle mängu teeni mina, Rudolf Hõbe ning minu kõrval Hendrik Mürk.